Käimas on kolmas nädal. Nädala teemaks on turundus ja müük ning lähen kohtuma siis blogija Lili Lees-Leesmaaga, kes on kahe imetoreda poisi ema. Lähen viin talle siis ka kingituse, mis mul siin tagaistmel täitsa olemas on, silti nüüd ei ole ainult peal. Ja tema siis teeb meile tootekasutusvideo ning peale selle on erinevaid mõtteid ideid, kuidas ta saaks mind veel aidata just turunduse ning ka siis müügi koha pealt. Olen kohtumisel siis blogija Lili Lees-Leesmaaga, kus juures tegelikult on mu sõbranna ja endine töökaaslane. Ja meil on sugune diil, et kui mina toon talle mähkimiskotti alusen ettekitti, siis tema hakkab mulle blogi pidama. Ta teeb ka kasutusala video ja ülejäänud asjad, siis ma hakkan kohe rääkima, mis me siin üks teise lubad on. Aga vaata, sa toodad siis üle, mis sa arvad sellest, et on asjad kukkud poole. Ma ei tea, kas ma infoks võin öelda kaks alla kahe aastastast. Ja ikka võin. Kaks mähkmekandjat. See on suurim kiitus minu sugusele, ma võin öelda. See on tõsiselt ilus minu mõnus. Ma ei teanud, et see pehme, kus üles on. Jah, siin on kriisi asja nagu selles. See on väga hea selles mõttes, et tõesti, mul on praegu, ütleme, seljakott paksult asju täis. Õngid sõnud pähkmeid, aga seda teist siit saab ka... Ei, super. Algul me rääkisime sinuga ka seda, et blogitekst, et sa võiksid hakata mingi aja tegema. Aga vaata ise, ma tahaks, et sa teeksid praegu selle ühe ära ja selle teisele no pressure on ja ma ei taha, et sa hakkaksid mulle iga kuu või isegi ka kolme kuu tagant. Vaata ise. Mul on isegi tulnud pakkumis ja ma olen kõikid olenud ei, et ma regulaarselt teha teesest. Siis ma mõtlesin, et muidu tead, sa läheb vähe usutavaks, sa läheb liiga kussimiseks. Teiseks tähtsaks ülesandeks oli siis teha koduleht. Domeen on olemas ning mõtlemegi siis ja juba teame, kuidas saada juurde ka võimalus, et kliendid saaksid otse kodulehelt endale meie toote nette kiti tellida. Kolmandaks ülesandeks oli siis Facebooki ning Instagrami konto ülevaatamine ning vajalike failide, piltide asjadega täitmine, mis on ka tehtud, mis täitsa toimib. Olen ootamas siis kohtumist Astri esindajaga. Kes veel ei tea, siis Astri on Eesti suuri meekaubanduse pood ja meil ongi siis kohtumine, et teada saada ja välja uurida, kas oleks võimalik ka meie imeline toode nettekit nende e-poodi müüki saada. Kas me saame ladustada ka teie juures, kas teie saadate ka need tooted välja või ongi niimoodi, et mina nagu halden ise tegelen selle kõigega, et minuni jõuavad tellimused läbi teie nii-öelda. Et kuidas see liitumine nagu teiega käib või mis moodi selle keskkonna loomine käib, kas see nagu minu jaoks siis eraldi e-pood või kuidas? Jah, ta on nagu sinu jaoks oleks see eraldi e-pood nii-öelda, et sa saad sinna enda tooted üles laadida, tellimused tulevad nagu e-maili peale ja kui nagu siis kui on makstud. Kõik need pangalingid ja kõik järelmaksud, kõik asjad on meil nagu olemas nagu juba liidastatud, et see ei pea muuretsema selle nagu nii-öelda tehnilise poole pärast, et meie oleme seda kõik ära teinud juba. Et põhimõtteliselt me loome sulle nagu e-poe, sa paned sinna oma pildi, sa paned sinna tooted üles ja siis juba inimesed saadki osta. Kohtumine on läbi armsa Marleeniga ja ütlen niimoodi, et ette ruttavalt ütlen ära, et astri.ee-ga ma kindlasti liitun. Kindlasti meie tooted sinna müüki lähevad ja ma räägin teile ka põhjustest. Esiteks, kui te olete käinud näiteks lõunakeskuses, siis seal on selline tore asi nagu müügiboks, mida see endast kujutab. See kujutab seda, et te saate oma enda toote, siin on nii-öelda klaasi taha kappi panna ja seal samast kõrvalt kohe astri.ee kodulehelt endale selle toote tellida. Minu jaoks on hästi oluline see, et kliendid näeksid reaalselt meie toodet ja kui see toode isegi ei ole seal nii nähtav, nagu näiteks nettekit, et see oleks vaja lahta teha, siis te seal samast kõrvalt müügiboksi arvutis saate vaadata, mis see täpselt endast kujutab, kuidas seda kasutada, mis seal täpselt olemas on. Astri on ka erinevates linnades, mitte ainult Tallinnas, minule väga meeldiks näiteks Tartu lõunakeskus, Balti jaam, Narvas, Pärnus, ma täpselt keskuse nimesid enam ei mäleta, mis seal olid, aga ei pea ainult siis müüma ja neid pop-up tegema Tallinnas ühes kohas, vaid võite minna ka teistesse linnadesse, katsetada, proovida, vaadata, kuidas teil seal pop-upil see läheb. Igatahes minu kohtumine oli väga meeldiv, nagu ma ette ruttavalt enne ütlesin, mina ütlesin jaa, siis jaa, varsti on meie toode astri.ee-s, oodake, vaadake ja te näete. Ma olen väga positiivselt meelestatud hetkel ja ma usun, et see koostus võib olema väga pikk ja meeldiv.